Ala ka mo fadi yoro menda même mon enfant ka bon wo boko ni boli wodi be ya karana fambe iba radio la men sisen ya menna iba television ma fene dunya ya menna bi ko kenek fatandini L'ASNA Artistique Universal Production na la jama. Ministère la coordinateur. Ani ana sofa badindu na lulini. Kalura la gili kelela. Ana wayasin damina ni ana shuki ne kono tubakodo. Sotema, tuni café, tuna la tintulu. Yang, monsieur Bram Mourubla bikote kadwana de kruno, kan la gili kele. Telibra bo. Hange tibra blanye kanga temi kodo ko musul lame alial gundo fanye la gilika. Mama muso wolona. Mama muso. Aninde yere kanin wolona. Wolbetere de na gilare di. Wolona de muso lubero. Ndele kamantere ka keta de na gikoro. Wolero. Wolona ka kodi mi membeke de muso nilola. Sunna ko nindo. Abeke ranya koroli. Ganinde yere kanin yebila ninkoro. Njusu terendi mila bali. Kabin ka demsoni ni bilada mina koro. Nka alon. Konye melkani ni geli la bo menkela. Konyumate. Koni. Nyakela. Iwodi ya goyale. Nifana nka kokele mema karanya. Wole demsoni ni sunna kodi. Mbara litera wodi. Ndo nteresara lali. Mbake dini ni bilala koro. Nye firaburu litela. Kala duma. Wole kela besendi. Nkotini. Andi alwaranka. Kalula jang. Kalu din enfant kabela kalu sin wa anyi mentela andi wote kadide nam ne la bara emendi la gilidia ole donkilla di kenengi wati ko sa demuson mukule kan kaname ka folnye ko fuare yali musola dimin kasibadi kayirela ko koni mbaku ero din soron tene nyagbala ay kule kan yella nyamema mfane yin kan na yella donkiliro nyawolema kankan mayele ni na wasawumba demusunu tolu mankan kabwa akalama nama densiaman soron kalagi ante fimba sorona bara nyumali bara nyuma namarama londoro nkan wolo den bila koro akidunda la koroni dotoro le kamboko uro ani firaburu bolal wati doloro doldi kidala doldi sa kono wosi tunten kanyala kela ake nwolo den na nka lon wolonde konye ko jumen kan ka ke modin na nka laidi ta wolonde ka ko buluka kabi wolon nka murubila nka laidi ta kunta nyonke halinto kalon ko wodi soron dia gberaten na ka bodden na jikoko na jigila tuma menan kono maletere koni muso fosto malo na gini o kera sababu di kan kono lama kan kono otinge nkono nya folo letere wodi ka kenka nimisa badi musulu fana ngusu kasira koni atumana tumbaraba tamina muru tumbaraban kasara kela madunyorote dia ugiye ko mabuna sili fana ndiya yi nkan den be soro toro yalero ndo na kene kela la de kururo sandin balo hambenna de musunu kono mama lo mena o kan killa ginta ko o koson nka de musuni na bori dinna gi saura siamande aye faranna bulonda lela koni
a bɛɛ la wulila ko kelen de ma ka mɔl manɛrɛn ka koju kɛ ka wodi sɔrɔ la jili ye kɛla di soluba le sila a di la hibita denmisɛnninw ye kɔli di waati jan kɛ tu kɔrɔ tolo na ani dɔn denmisɛnninw m'a lɔn mɛn yan ɲɛ a miya bɛrɔ koyɔrɔkoyɔ mɛn ka ɲi alu ma kalimakaranya dɔ nana la kibana siminanya olu ye tukɔrɔla di karodamando bato sulila dimbati dalbulla de aldi nafulu bo kawudi bo kana di kene gilima frente men ku udal bligede bla jultaro don wati basi musul dinga kana dimsun shunya killing ndul te bola kalma men sini mulu koro ulba kure musubere eme kuru la bake ka don killa sidul kana me aldi dimsun shunya killing kallatmi kana gili koro mele murukoro ul kurikant sila dunma musubere eme kuru la bake ka don killa bake sidul kana me men bal simbaro mte men bal din simbaro tod la wala ko subale wuldi ko shumai ko la kadi wati brasi ayebe na tilimalima dimbati beda bulla benka dim masidanyu mala o funata tulumbaldi telefla tulumiro kon men boni ya ligshu kasla toroya melkan altesifim vola men ki bori solisima ol tronu wulu alteter la tuluno ko la kadi duma men boni ya ligshu kasla al toroni altesifim vola mbal ba kuma alu sile duna kola koko ya koro abeg shuma kasako altesifim vola yang demsunin tekmala atakol sombal fenno kal dikuma memba kuma kodla tonla kola kadi barabang demsunin gisuye kasla alu fadi romentena la ole ditro dimbatin ma kali wabla boro al hamnan kul fama menga nobe voilà kumono ne wade men ma fin saraka ne gili ul tal din tama sunna ul din tal tablo ka din maslan wala dim sunu kital la diona tek lok shuma kasi wala ani yilan demusuni ni bila koro biman kambolo boro sisen ndele jamala lila nyen kabila bela lila koni aitamen alu yere yin kelela ka fo konye muruta no te nyenda baro ntoroni fentembolo kande nubalo koni alfanan kalon ko bolo kolo nya ka fisa gilla body fukuna bolonda be baram mabuya denagi kanke bombolo kaban kan kono ya folo tinge abaram bila malo yaro nka demusuni men nagi wati be amba nyombe edi manyininka muna yi demusuni bola la giliro muna amake anudi awati ntese koromana sela koninta nyonke oko mayininkaliu o jabi yenjusule kasila tembi yang ambara murubila koni andunyo doliye makili la sobal kono aludal don kawadini nubila koro adon muso karanunu le akonye fe alule jamana kuna giya aliye wala demsul di doctor solela kalubila koro alko kona kera doctor sola ko masuba kote bolaro ni amma demsul bila koro do mundo yekela la sunnali mani anka wolo woro anye anden natanka agbaloma sufla ti mema boyana la sokono al benni kama so on briban la gilikoma ulu flabra bulu du nyoma al duman lasna la de kusira ka wali yekalkana me anye dona aswani anye dona konan konoro toroni ano kunu menan tulula orangi shukasi anti minimeno obra fankadama tubrako anye tuba masa shule konotinya hamoto quartier mena a jamambale shola kenya fuenu nam shonya fuena deni sinie albenna la shokono balbri bankal dembla koro ala mo bredu na brodu koro madame Simon ka janto alla kunyaro ya ana de kursiral makal kana me kinkini ni nyagi anka bara ni kewuluro dimi yankan kenya fuenu nam shuli manayani kwa la dina kende yale nyonte
lagili ambra kokuda yaro hanti ana sokonu moyi fasani kenela jima neni muso be nyafuye ne di ala kele ni kalon ante yelikela kono an hankli yambulo so kurubra beama ko kan an demuso kele ne laji kenero antina sonoma an demti nyafuyendi wa sali ne nyafuye ne tre ala dunyarate ya nyew simon ka naburi kosa ka an den ne kuna yere fanka foita nabi fembe finan nyakoro ala kelenye ale nya kobela an den tina laji la kenero tun du sa de fana maragbe anya sene kunatinya ko waso de la tukoro me konkekan lansina angeti coordinateur ani soduru musodolu minti tan lolu anya sen kuna ko wa antulumalo aliba la gili barani kelanyanka sande kokudalo akoro ankaye muso yoro mentena la ku ila barla li kam kesetina baradi ka kula tondi musonina ka la dunya tekel ma ilangilandi la gili anka kokudal maron kotuni ana wayasin no Anna denkuru menno beki la baralo demso la gita ye dembaya min kono wode ay bolora den kala magbenindi bolola deni wodidi kene jili kunti musoma ko sana folo de siaya ambaraya musola keneji ye kuna yere bale di demsoni ananama kuna yere wodike sababu di demsoni woma adise wala fambe wole fana ala musoya dafanindi ambaraya jagoya le wodi demsonil benye bara min trendema wole tre kote lidi wona adandan lidi ntre ka basil belon kadam na folo makana se alabana kulma foste de nagiro nyangoya gbansan ne yaro amasilani kaban ka noroto kenenden dolu la dunyoro tema sobo kunkuru menteto kabo musolma wole lato binyeka ka basan ka tibi kaban kabila kenendun bedaro kelen ni kenendenu ka sobo odamu ay barama karanya suba yale lawunya alele wodi nere kanin tamini yoro wolero daliye mente sumala ana landa la kandali koson anye kolukela bema milo na yesu yadi kama soron ni keki ban amusoro ka koro kekene gidi andi muso subo kunkudu min na maranintre ambolo andi wo bara ka kenyanyini wola min blanin koro nonte abara modo nol kala jilila kele demuso subo kunkudu mintre ambolo andi wola binyenka kosa akana konota kumate den soroma men kanya le koro fokenende ni ana namu dome makaranyala ka ke ay labolo ofana wodi men soronto weyila talala hundanalu dennagilalu semalu ani simbol dete ko juba dennagi bono kasia manden fulalu lagi bankalon toroya meye aro nka mantro min soron kene jiko nyeslan namado nankela la fendo wo barake sababudi ka bembaliya siyamando ninkete nden soron wati nye troya siyaman fanan soronna ninde patega za dukuwa faide aga zuni ngegal makona klige mila men kera koro wotam bi kole mfudura nke warandi konakri mfudike tere kube kelanye ntere mbananye la fendo dimin kuson adon fana ntere maloya lam fadi fanadi mbila koro wo kantinyende few amaki anyumala wole halimba ken sanyala ni dimindi ninke ka wati membeke makonota wole kera anna faransa babudi nsira ke greku koni ntere silana kelunya ubero ambake la fendo koroni mbara kasida mina halinin dunyol bake nte son aliyem makulungi kama soron mbila raporo nyame nya fola de musoni nye alkana son korota kuna ne la dunyoro tet nyenindi akanna fudusa kamma don kela ubegbele mamma den soron fanan gbele mamma faida ko wolbe nan hankili nyami lale ambara ndo musul be bara den soron men kande bila koro atunta fenye den soron na ko mande ayetere aka femmente aka marali ne bara alata adimbo basil bolo ni alugi tera dunyala ali alugisi alama bibi mbara ke bonasi bere soron nya fali mbara kono fananta
Ndon kalon ala dinde ni nakanda. Abora da sila. Alkana sonkoro takuma. Note aldisa alial senkuna. Nde. Fonsu. Ninde muso di blakoro. Tunya taboloma. Mbara keneji toroya siyama nelon. Keneji kenin koledi. Miye moltola jon yaro. Kama soron. Ali ni ka toroya lon. Ite nimisala akero. Ka kunke nafolo soron ko juyadi. Ana filmasi baraban. Msoli hadi ya kalana kola kadi yekela yankan. Ana jamaa anter la tolono. Ko jumun be kela kuyanno ube dunal bolo. Tolon diaka. Doni ke demsuni men na ginin koro ulte fin fola. Adia mayro ule diaka ni mon la 600 nendo dal sonyan kali wakoro. 4 dimme alkan wote bana furu fojo. Ana de krut ntafe tulu me timanko ambasani musolo ani demsuninu don dundunkan be nyamini nyono mo fuitu ntafe kato kamera ko. Ayi sila bangbambane kantiya. Ana de crew, angeti, coordinateur, ani chauffeur badendulu, amotoko angelankalan yorobere finano mentoi konke limban. O manjan sila bala, ayi kende na dimbandunu dafeli, aniksi kabakita. Shola, la gili saura sabali. Anka finfin ya adam naro, ano site kelindi. Yi, musuya tela le shunya fla, han shunya saba. Kadi musukorbal mameni yishu kono. Woli jantulo woro karagbe menta ken shunya fla shunya saba nal kumara shokono nte nal ka gundo labo akula tolla ate kwallo kwal dal dablaro wi tolo kono ha furu fosaya nal kel dun kal ballo dun kudla ton kela ni kerun kumala dun alu shunya yoro mentenala woli tibito kala ben ka di kema naka makun fosaya nalun ka diagbo ya kwa ya gbana kuna asatoli budu finte fola la gili anyili tunto fenana Somada gyona andi wa demsol diwaro andi kamberon korol nyini mendi kenen denu biladuma sambelo den nagila di ale fente ka gbefiu ala ka fenyuma men danka la demusunin fadima andi yikala man labo ala da kendere ka banka basiberel fanalla nenu dimini ubeye kelale demuso ye kulela fankabela mote soro men dademe adi soro amina nin kamberon korol bulu aliye bola kola kadilondi tumbudere ka tumbudere ka ini abila ko pe tumbudere ka dembo hindu kenelen konchoni adimi peso eto ma dembo hine non kenelen ache anga apela choni na wan lando ansina sanga cho dialuna musulte hinala alugera aluye aligera makilila balole tuma korota fitini lebolai koni sambelo woliya bele fidana wole na fila boni nyoma kadimi la diminka sandando batambi alda fila nan fanankila ka to bebo wole sambelo tabi subayale ani dimi chamuya nyande sema bendo fulama chamuya o nyande sema bendo fulama chamuya Nsoro mbalka ko yukenna mba miri keluma menu kamina iwo sobo kamiri muso ya yoro mentera ani fortogi kalamanni basi wombo menu laran nadala nin kamiri nka wati menke makulu magi kem fadi kankanko ntere dunya ni kiyama tema geliro wotuma ngulo nani adunya liyal donna so nya fola le kumbarasa demuso ni mbila koro tono foitala toroya maloya ani faranke bonasiro wulila koro subayali idi sayi senkuna
ne tole Thérèse Wendono nye bola kisidugule mfanka do nimba le keneji ko kelela dawa taboloma ka bon soron wati hambi malaji nye kundimi ni kono diminkela jankoro min benni keni musoyama mo fenke folo ninke ambe nimbalaro denkelen fana yambulo wo soron wati maden soron toroya silon nduman kenye ayere tafe nyetunu ngama ale kelempele ka kundo ndu nyonu ante sekeneji kela sababudi romil sidinama kafo ko itise donkili lakela ani donke kumate baragbelema ni malaji woye doromiye kunyale ditun ne malaji koni senin ko bela wala ajirala ko idi setola luma idi wobe makaranya ali ni malaji kama soro keneji ye mantro siyama lesela musoma doli ya fola ko ni malaji ko muna fansiyama yaro ko idi foala tunyate wodi few ne miyeni malaji denkelen yembulo nyenkela landa mafala ke ni musoya taboloma kama soro nkende nseni yere fana minala kegberema nkenya koro ali ni anya tegbero akera wati di nyaluma diala alkana fembo alfadila ina anyal burka blala alla bara nyumala alla alsima balo ambrana boro dunwa kamalan kotuni kanti lingbe kan jamanala ko amsudu la giri no mena dunra te nyamina bolo kala sidi minkan kababora muru kodo ama here ya nyala osambina nete ama finfo ama here ana baduka ke akadonu fo akalon akuka idonu fo ka gishula sumaya ka kanabo kala lilike ka kanabo ana gouvernement ma saldi murula setana matanyankan ala dunya tero la giri finidi mente sumala ne tolle margedit dusu konde kabokanka ne le kenende nagi kele nyemodi ana bulundani naya de nagi mantoro ye musolu kan kabi wati jan wole na keni nan tema sidini kan tema sidika ko nin kele la gine kono ya kama soron ayi toro ya le tunala musolu kan ani ajankaro ani akogbele nyate sorna komenma molu nyana ko ye namuna telenila ko ni mo fosita afunye de nagi ko ni boni yoro mendo muna ala tun ni feni bla musula ni fenjule tere ndi de nagi ko ni kele fo saya isema ko sange de musoni latanka ko memma men su kenina atono ye mindi ole tinye lidi ilele musolo ainito ilele musolo ainito lidi barabo nya folan nanye tumabe nko akan fali kabi akan nagi munoni nim fama ala makundo kada mina nagi wati makana sinsambi seina nte sensila kame na mandimi nye eglise nyemoni mansabonda demena kama soron kalon femeye muru barako ba bombolo nte fosi dinyere nyana oko niela tumambe nkema menka fudu nyalo nintuma ya terlale nta baratinge kanna bonna fudu kuna nya feli ka fodu nyenye nya feli beye tunyalon de nagini mantoriaka wole yin sole kan yorobe ka kuni na wasa ni docteur baralalo sambina ndimi nte sensila nte se wula jan sudo tamala annalo ay nyalo ay ka kemento ay demusoni bolo an falo ay nyalo ay la makunin ka komen kanna mo kile me nyaila wole inkedi ale me malo la yorobe kan konoro dia ani kan nila sawa mbake sedia bola anyon tekelro toriya be ya lelika kama soron alele ka son tala nyinya memma naluo faluo ayaboloka keneke ko ni manyinde de musoni ye torola de delibe bon afali de voilà an isla kan continuity kana futa jalonasa an sinambra sewanke kana timi konkemento ka kuluma kodo kana modu la siria kana men ninfene hina brabaso na mekan dimsoli membra troyi santan lultiminin kodo aka kumme masura aka kumme anyala wora ne yama ron ka finin ka kantur mala kana men ka masuru asuru mballi ka blaro kala dunara nyami fin maduna la fanka buluma abara fu belabi
surumba wol fnamra to dunyaro an ka mado la sanda kaname asi ka dul tala men woka fanka da fnema akalon ko ba abanya fo wala la dimin bana fadiro ka dul la kanda afanin kala tariku nya fanye an yili tun temena an ko men la gili gundu basiyama ne yaro Ateren kono kunkilin de dimin nindo. Ko gi ko ti se folo jamaro. Ba malo ya koli. Akeni wo keba demusoni na muso ya babulu. Mo si te fenfo. Ale mo gulte al son jubla. Fo katon si wola. Fo anye makumboloka. Fani anya makuna. Anjusu ye torolan kono. Denna gila lo fanante faran ammanerenna. Alu ye mol manerenna le. Ko le demusoni ye sela yere minala. Ha ye se kela sila. Ale kelle manamana ko be koro. Ko demusoni ye bilala le koro. Sa ye se ke ko matankala. Koni aluya ma ko salali. Ba na fudura ate son lali nyoya nyinikala afudu kefe. Kedi ya nyinika afudu muso fe. Muso fanandi lali nyoya nyinika afudu kefe. Koni femme ye muso jusu la wulila. Han ayese ake ma ko nyala la fendo. Wote ye mbutu. Mbake akuma fola. Njusu ye ndimina. Niki dembila koro. Ikana di ke la sila. Muso di kunte ke la sila. Mente se ayere ma ko nyala. Nde cameraman dedi. Na camera nyakoro. Musol ye ala seriala aliye toroya mendo alula kebu nasiro kama soron korota ko nindo. Wole yere kambo makunindo. Ni tunyali korota ko ye demsoni ndemela ala tafe kuminala. Muna anaso denun la. Demsoni famba be demfila sabaye abebulu mente fakilindi. Aliye namun ko fola. Aluye maloya alu yerema. Namunte ko ka demusoni na koro tinyen sa aluma ko dinya. Ouais, ça fait très mal. La membrane coupée, le sang coulé, elle a pleuré. Au secours, il n'y a pas le secours. Nkan wolo na su kasi. Kan wolo fa su kasi. Hantenye kasla. Mfadi yoro men kamantere kanyaji bonyala nindiana motema. Ubarate ala. Woro ninkasira. Nson ninkasi koma. Ba adimini. Aluye ando musulla tanka nyaji wolma. Anye bilala koro amfudu kellenye. Ke wollo nyate bana koko kuna. Ni ma den soro. Aludila seyila molma. Muna aluye ambilala koro. Muna. Demsoni na koro ta dimindi mofa. Ate bana habada ayenya koro. Amba duren kana mena la gili kan. Ana fabade me anyena ya flamu coordinateur. Ka famo kwani wanyu wa dotro ba me imensi na nation kuna ibarla. Alele musul la dana la gili koro. Woro anto makonana ana dotro supala musudu fine barla ali centrafricaine di. Watina asiniya ana tushu ban koroyan. Dinamina ani musul la konra fili commission membe na la jankar kulma. Anko fene kana me aka badanye. La gili mudul takela. Médicalement, il y a beaucoup de complications. Parce que la fille est... Nal kama fenen basiko tabuluma. Demsoni liye mantro siyama le sorona kene jidiaro. Jeli siyama de bodoluma. Odi sekela alla saya sababudi. Kama soron. Musomi ye kene jila. Wotise alla kisila. Adike sababu fanandi. Jankoro mi ye mol fadi. Korolotinyena. Aifola mi ma VIH. Ani l'hépatite. Ka kunke. Mo siyama jeli mi ye nyamina nyoma. Kama soron, jama be jito fenkele nila. Dol fanandi alu muso yakara. Kasuna te dia kelempetoi. Woko, ali ni demuso ka fudu. Ate keko dialona. Kumate, ka ke jusu la jike ni muso ya taboloma. L'orifice qui permet à la jeune femme ou à la jeune fille d'uriner. Je suis de nationalité gabonaise. Ne ye bola Gaboni. Kene la jite kela anubara. Min fana kela, oye molle di 1000 boni fambere. Ado nal kela akalama, ali alu donale. Note, ni mansalu kalmina, al ni kasole nyona wodi. Ka kunke, ite se fembola ide musuma, ali musuberema, ide ma femi mbilaye. Ni kaye ala kale fembila,
a ma sɔrɔ ni a munafan ne ma a bɔ ye o ye kojugu le di ne di se min fɔna laginɛka dun ali ye kɛnɛji bolo kan k'a ma sɔrɔ jɔn y'a su dɔ de ni an m'a bolo kan muso li ye tɔɔrɔya le ma lon bɛ dole kɛ di ban a lɔrɔ k'a kun kɛ jankɔrɔya banbali di muso ka kenya ɲaɲa kan ni a tɛ se a sunaji mina la k'a la a sutura ko kan k'e di se bannarɔ makasili min ye ne bolo o le kɛnɛji k'u kɛlɛ di kama sɔrɔ muso si tɛ a ɲa ye na fɛn min bɔn'a ma o kun subraku ana Dr. Ba yara dunuya an sawro akala karanke kabde Abdel Nasser le o koro awra san yidika karanke Gabon ka bulufa karan kilinkilina ma ko men na membeni karali bululma jankaru maslani ni jankaru men nyakeni farafina an kan turmalala aka boranye anya gire kan konro filme la giliro. L'excision en général cela veut dire kɛlɛlaji kuru bɛɛ lani muso mankutu yɔrɔ dɔ le bɔ di a la a da sumako wole ye nala gbɛlɛya dan di ne muso mankutu yɔrɔ o bana madimina a da ba kɛ sumana a suma bɛɛ ye nala ladɛnna a den sɔrɔ yɔrɔ le rɔ kɛnɛlajila dɔ ye a ye muso fan ne tɛla la muso fan min kɛ n'o de y'a fɔ ko dagolodenni lu a yi da kɛ bo a yi la baara fana de bɛn a da sumadiya wole nala koju bɛɛ di o bɛ se kɛla sababu di muso den sorondiya ye datun muso siamambra kɛ o sababu di bi ne den men mana a na ɲama wole kɛla sababu di ka sunakɛ jankaro bila muso la ala den soron teledan dɔ kɔrɔ ka ne muso do kɛla sababu di ka sunakɛ jankaro sɔrɔ ala kɛnɛlaji korɔ o bɛ se kɛla sababu di fana muso tɛ seniyabu tun a ye lafɛn ɲina yɔrɔ bɛɛ a sunaji tɛ lɔlabu tun ne dɔgɔtɔrɔkɛ yɛrɛ kɛ ni bara wo ko siama ye a kojugu fɔlɔ ye mun di den bara se furu ma a bara wa kɛla sibona a tɛ se muso lɔbɔla kɛla munɔ bani a den sɔrɔndiya bara datun a mankutu yɔrɔ bara datun a fɔ k'a fɔ ne muso fadi sobo fan do ma bɔ a la a tɛ se ka la dunyara tɛ ka ɲuman la a tɛ se ka den sɔrɔ kuma fɔni le kɔsa ka kɛnɛlaji lasɔnɔya mɔɔ ɲɛ ɲamɛ kan kɛnɛlaji den kɛ bara a ɲɛfɛdiya gbolonnin dɔ le bɔla la tun hali ko a kana jankaro dɔ sɔrɔ bani denkɛ ye jankaro dɔ sɔrɔ na a ɲɛfɛdiya kunu o n'o datuna a tɛ se ka suna kɛ a ɲuman la i ye den tɔ yi wɔrɔ fo k'a laji kɛnɛ rɔ denkɛ siamanba le ye nɔ bi a yi lajinin tɛ kɛnɛ rɔ mɛ ya yi la dunyara tɛ kɛ la foyi t'a yi la. Donc je ne pense pas que c'est une partie mauvaise sur le corps humain qu'on devrait enlever. Fabade Memblananye n'a wela ko coordinateur du ministère. Ale ken Fabade ngeregreldi me la gili ko nkelela. Abara munedi. Dimso membra gite sono la gili buluma. Ko ladu jamaro kalali kala gili yoro men keju ko dia kala. Nkotuni kallo anal la dimbal tema kala kanda la gilima. Kallo seriani dekurul tema. Kakuma jamana denye saldanya yi katembe ni kambe na sabati. Ale la dekuru bara mendi la lili ani turabo atole monsieur Esa Kundino pasteur leani basite la gilidi nambra ala tien long kan ko shegunama ka natata kwa nyansi mboro nkroni la gili fili mangbele ko se bele ale belema nambra lo kamanyi ana dunyara tema anya natata kan simboro nkroni wona nyonyonte an bara ɲɔ ibra bɛama k'a fɔ ko kɛnɛlaji ye na la jankaro siaman bale di an na bon yi kɔnɔ bi wola kɛla an bara mɔ ibra yi wuli ka wa ko ka mɔ yi lali sayi de fara kɛnɛlaji nin na ani ka ima ɲininka muna a ye kɛnɛlaji kɛla kolɔnbaliya ni wuyafɔ bara kɛ sababu di bi mɔ siaman ye sɔnna ka i den laji kɛnɛ rɔ a ma fɛnɛ ba a ye mɛn fɔ la ko ni denmuso ma laji kɛnɛ rɔ a tɛ se ka nɔ ɲɛnɛma yi labɔ misaliyarɔ aikan ko ne muso malaji kɛnɛrɔ a tɛ se ka nɔ ɲɛnɛma yi labɔ ne muso malaji kɛnɛrɔ a tɛ se ka muso lɔbɔ a kɛ la ne muso malaji kɛnɛrɔ wala lɔ la sungurubaya la ne muso malaji kɛnɛrɔ a tɛ se ka den ɲɛnɛma yi sɔrɔ ne muso malaji kɛnɛrɔ a tɛ se ka den ɲɛnɛma yi sɔrɔ ala den sɔrɔ ko bɛ gbɛlɛya dɔ yɛrɛ fa miiriya la
k'a fɔ ko baara jumɛn ye ten ko ka kan ka kɛ an na baara le di han duɲa laban dɔ fana miiri a la k'a fɔ ko baara jumɛn kɛ ko o le tɔnɔ ka bon an na jamana kɔnɔden ma o bɛɛ kɔ an na jamana kun an na ko kɛɲa yilu ani k'a fɔ ko an ni mɔɔ mɛn n'an ka kɛnɛlaji ko nin to yen an ni mɔɔ mɛn bɛɛ bɛra kɛ kelen di an ni o ye kuma to yen an ni fara kɛnɛlaji la kɛnɛlaji man ɲi dɔ miiri a la k'a fɔ ko baara jumɛn kɛ o le munafan ka bon an na jamana kɔnɔden ma wɔrɔ a y'a fɛ ka a yi si mumɛ bɛɛ kɛ kɛnɛlaji ko nin de kɛnɛlaji bɛra kɛ sababu di bi k'an den makaranya subaya la ani ko koronsiyama kɛnɛlaji le yɛrɛ kɛ ni bɛra kɛ sababu di bi ka saya lase an na mɔɔ ma ka densɔrɔbaliya lase an denmuso ma ka jankaroju lase an denmuso ma jankaroju mɛn latimina cɛ ni muso la ka fɔ ɲɔgɔnya fɛ fo an ne sɔn k'an den lali a ye fara kɛnɛlaji nin na église ni an na gouvernement bonba bara a ye baraka lan kan nin ko rɔ kɛnɛlaji la siyaman bara a ye la muru bila o ye kumakan in y'an bolo bi an na baara fɛn min kɔnɔ kɛnɛlaji bara mɔɔ siyamana bɔnɔ bi bato mɛn nani tɛrɛ mɔɔ dandandiya merci ship an ka muso mɔɔni kɔ le la wa a ye dandandiya bato o kɔnɔ mɛ muso mɔɔni kɔ o tɛ ma muso 4 pesa le sera dandana dɔtɔrɔ ye ka mun fɔ an ye ko a tɔ wo tɛ se dandana munɔ bani a ye tɛrɛbara madimi kojuya muso wo siyama ye baaralan bolo bi jamana kɔnɔden ye tɔrɔ fɛ kɔsa mɔɔ ye fara kɛnɛlaji la an bara lakɔrɔsisi siyamankɛ bi dini siyama ye sɔnna ko a ye laji kɛnɛ rɔ kawa ma sɔrɔ a ye fani kura sanna in ɲɛ a ye labɔlon a ye wari dila i ma a ye makaranyala dɔn na a ye makaranyala ko siyamana ani baara siyama o la ye dɔ la bi kɛnɛlaji la wo ma anu fana bara ma fɛnɛ dini mɛ mala ji kɛnɛ rɔ minnu an bara yɔrɔ dɔ la ka wo ɲɛ a ye de se ka a y'i yɛrɛ karan yɔrɔ min nɔ a ye de se ka dɔn makaranya kɛ yɔrɔ min nɔ a ye de se ka baara makaranya yɔrɔ min nɔ anu yɛrɛ kɛ n de se ka lɔ yɔrɔ ɲɛnɛma da i ma kɛnɛlaji ko nin kan yɔrɔ min nɔ ani fana anu yɛrɛ kɛ n de se ka a yi lali ka kumakan duman yi fɔ i ɲɛ yɔrɔ min nɔ kɔsa a y'a yila karan yi mina sɛbɛ la muso mɛn bɛra i ban kɛnɛlaji ma bi wo waa ni kɔ le furukɛla dɔ ye yen nɔ bi wo bɛɛ bɛra sɔn an na kumakan yi ma k'a fɔ k'a yi tɛna sɔnna butun ko ka i den laji kɛnɛ rɔ so dɔ yi yɛrɛ fan ye wo bɛɛ bɛra bɛn a ma k'a fɔ ko kɛnɛlaji tɛ kɛla alu la so yi kɔnɔ butun wo ma anu fana bɛra bonba yi lɔ dini mɛ maalaji minnu kɛnɛ rɔ wo bɛ se ka na bon mɛn i kɔnɔ an da i ma karanya ko siyamana an da i ma karanya dɔn na ka i ma karanya bololabaara i la an de lɔ yɔrɔ ɲɛnɛma da i ma ka wa bɛn kɛnɛlaji ko nin ma an de kumakan duman fɔ i ɲɛ ka i ma dɛmɛ a y'a i la karan min na sɛbɛ la mɔɔ waa biiri k'ale bara tɔn si kɛnɛlaji ko nin na bi an na sababu rɔ ka wa si furukɛla i ma ani sodennin mɛ i bara tɔn si nin kɛnɛlaji ko nin ma fana o bara siyaya an n'an den to an bolo yo ala ka i dan ma ɲa mɛn kan ala mɛn k'an dan o de baraka don ale den rɔ kɛnɛlaji man ɲi a goya ni ala yɛrɛ kɛ nin ɲɛ an na jamana kɔnɔ den yɛrɛ kɛ ni bara fɔ k'a fɔ ko kɛnɛlaji nin man ɲi an n'u yɛrɛ kɛ ni bara la k'a fɔ ko kɛnɛlaji man ɲi an n'an den to an bolo yo ala k'a i dan ma ɲa mɛn kan ala le yɛrɛ kɛ ni o bɛna baraka don an den rɔ an den tɛna jankaro la a yi dena kunnawuli ɲɛnɛma sɔrɔ a yi la furu bon i la n tɛ den naji rɔ ko ni ɲɛ den joodon dɔ denmusonin sanima dafani le ye ne di n dusu dila sawan kɛ bara nin ko bɛɛ la wuli ni ka lajilal kɛ fɛnti di ka denbati kɛ bolokolon di o la den bila baloko rɔ denmusonin yɔrɔ min tɛtɔ la o lamaratɔli k'a ladon suya ko lɔ han ka wa ni bɔ jeli bɔ dimi banbali han kana se saya ma min na jini olu tɔrɔni min natɔ san dɔ olu ma ko kume y'a kɔdɔ a baralon ko farafina an ye ma sɔrɔna tolo ni rɔ dɔn ani dɔnkilila fabaden bara lɔn ko ana min ma sɔrɔna dɔnkilila le lɔ ba ana namun duman a kan ɲi wuro albo de kurla den ali denmusonin karna yɔrɔ min nin ko tsi daminɛla ka ban an ma docteur Banasi tɔfɔ ala la hinala a sara 2019 le ale de tɛrɛ lalili kɛla an na gouvernement bunda min tɔni jankar kollo dɔgɔtɔrɔba le tɛrɛ école karamɔgɔba le tɛrɛ min tɛrɛ karan kɛla farafina université bal bɛɛ la ka dandali kɛ farafin basiro ale le k'o ko la sabati k'a diya ka dunya la an y'a na tu mansa suba le kɔnɔ ten ya denmusonin dɔ ya min bara dekuru dɔ la den a ye denmusonin karana dɔn na ani dɔnkilara min la solisidiya ni kɔlakadiya lɔ nkɔtuni min ma bila kɔrɔ min ni borni ama
kulmakana safna dana ani buru bara tomsen be salda la jurati al diaro nyankan nkotuni salbi se kuma la gilla ni nyankan al man kumagi ko kuma kan kende bla al nen kan la gine kono madame Simone Collier halali ya nyeti dona nyanali donc la nyanali akana namu kunya belon ana namu duman akasia aki kona ni namu sembedun ko lo menda na jamana lo nyefe kana jamana sabati tele kuda memboniti ya hankli telele ka kende hanyini ka fanka sembedun ka dia ka kula gili bimai asini mai asini kene mai ka dia ka la ko gite ko bansane yaro profitant d'elle pour notre développement socioculturel. Mais encore le couteau est là contre la jeune fille. Mutilation génitale, tu as causé beaucoup de dégâts. Et moi je te déteste, vraiment je te déteste. Les artistes ont chanté, mais jusque là ça continue. L'archevêque a parlé, encore ça continue. L'imam a prêché, mais jamais c'est pas écouté. Les pasteurs ont trop prêché, c'est pas écouté. Le docteur a sensibilisé, les radios ont toujours crié, les télévisions ont parlé, les journaux ont beaucoup écrit. Sekouba Bambino a chanté la mutilation génitale. C'est pas bon, c'est pas écouté. Cette fois-ci